Stop being afraid of what can go wrong and start being positive about what can go right. Positive energy and positive thinking. Beautiful Queen May don finally come blow hair. Hey, hey. E don finally come react to Yul Edochie and the family member. Like, seriously, hey, hey. This matter don dey pass, be careful o. This matter don dey pass, be careful. Judy Austin don keep mute. Yul Edochie don keep mute. Dem don keep mute publicly o, but secretly, dem dey attack beautiful Queen May. The family of Yul Edochie, dem don dey give beautiful Queen May gbas gbos. Una know say the video wey be say surface social media yesterday, I post the video for this page. If una never watch am, make una just scroll down this Aproko Gist TV page. Make una go watch the video. When one prophet come out to come see revelation concerning wetin go befall Yul Edochie. Like, seriously, my correct people, wahala don finally burst. Una know say this same revelation wey this prophet see, Yul Edochie elder brother, I mean, whether na the immediate elder brother, don first see this kind revelation. E don first see am for dream. Na e come make people come begin go dey dig out that revelation wey this man first see, wey post out for inside social media. My correct people, water don pass garri. Ah, I talk am yesterday say make Yul Edochie family member, make dem no take this prophecy for granted, make dem no overlook this prophecy, make dem no come talk say, "Abeg, this one na pastor, maybe dey find way to take chop money." Guy, water don finally pass garri o. Beautiful Queen May don come and she still stand say, e say make and e no dey fear whatsoever anything wey wan befall, because she no send anybody message. Like, seriously, she no really send anybody message now. Before I go drop the full tori for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlor to go dey carry am. We dey always dey talk am as e be, as we dey react to many video wey be say dey come our way. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. Abeg, once again, subscribe to our YouTube channel and do well to put on the notification bell so you get notified by YouTube anytime we drop a new video. My correct people, Yul Edochie family member don finally cry out. Dem say dem no wan make dem lose their brother o. Una know say I first talk am say this fight go become fight now wey everybody go come dey talk say, before e reach like this, wetin the family dey do? Before e reach like this, wetin make the family come cry out? Na concerning the dream wey Yul Edochie elder brother dream wey come put out for social media, say make dem help am, say e no too know meaning of dream. Say, but e dream this dream. Many people come begin go under the comment section. Dem come begin go dey tell am the meaning of this dream. And before this dream, before this prophecy come out, this guy don dream this dream. This prophecy just come out yesterday. And this guy don dream this dream some days ago, whether it should be last year. So now dem come begin dey tell am the meaning, say the dream is very bad. Say na disaster, and the Edochie's family wan experience one kind big disaster and tears. Say make dem gather the family, make dem pray within themselves. But Yul Edochie brother come take am say, maybe na one of those people wey be say e dey always dey attack Yul Edochie because of say e marry second wife, because this him brother take side with Yul Edochie. E use him hand beat him chest, say anything wey be say e wan happen, make e happen. Say no be him brother be the first person wey be say e first marry second wife, and this him brother so don dey live with him wife for almost 20 years o, with three children o. Na him dey support Yul Edochie of marrying another wife, wey Yul Edochie don first get four children for the first wife. So dem come take am as if say no be nothing. But now wey be say prophecy don come out now to come talk say they should pray for Yul Edochie, say dem don already pay money to take kpai Yul Edochie. Na from there dem come begin dey drag beautiful Queen May, say if anything happen to Yul Edochie, say e dey for beautiful Queen May hand. Dem no talk say e dey for Judy Austin hand o. Dem no wan know who pay the money to take kpai Yul Edochie o. Dem no wan know, but now dem don dey put dey blame on Beautiful Queen May. Na make Beautiful Queen May come come out this morning to come talk say no matter, e no dey fear for anything wey dem try to do am, because e don tey wey dem don dey beat am for inside, e don tey wey dem don dey attack her for inside, but she refuse to cry out. As far say God dey her side, e no do you anything. And to the extent e come even go dey tell e colleague make dem dey come and make dem dey grant interview to come dey bring her down. Say she forgive Yul Edochie, but make Yul Edochie correct e mistake by returning Judy Austin to the family. Na that one na be the wahala wey be say e dey happen now. Like, seriously, I first talk am from the beginning say this matter, if the family no put mouth, if they no make things work out, the thing go dey hard, because you no fit force woman wey no accept polygamy to come automatically accept polygamy. E dey very hard. E no dey like when e dey come up say, I no know whether na only you I go marry o. Ehen, that one, the woman go get am for me. I no the one be say e don dey inside the relationship, they don dey grow up, they don dey love each other. Then automatically you come bring one woman from nowhere, guy. There is no way that kind thing can be done. Anyway, my correct people, make I leave una, make una just watch this video. Please watch to the end and drop your opinion constructively for the comment section. Aproko Gist. Do you always see yourself in your dream, in your former house, in your former place of work, in the village, back where you grow up from? Are you that kind of person that always see yourself where you were before in your former church? I want to tell you the mysteries about this, your dream, and why you keep seeing this. Now, I want you to understand deeper that there are certain things that you do that always take you backward. A former place is a form of place where you were before, and now you have moved ahead of that place. You have moved ahead of that place, but in the realms of the spirit, you are still backward. And sometimes, whenever you as a person want to face backwardness, you will always see yourself in your former place. Do you know why? Your spiritual is telling you that there are many things that you are doing, where you were before, what you used to do before, that always take you backward. The mistake that you make before is why you are backward in life. It is why you are backward in life as a person. You need to understand this, that many of you find yourself where you grow up from, and you always follow a path that shows that the path you are following when you were before is what you are doing in your present day. And that is why you will go backward in life, because whenever you see yourself in a former place, is a form of backwardness. But let me tell you the mysteries behind it. There are many things that you do right now that takes you backward. That is why many times when you pray against backwardness, you must also understand, what am I doing that takes me backward in life? The village is a form of lesser version of technology. When you move forward and when you go to the town, you find out that the town is exposed to many things. There are many things that you are not exposed to that takes you backward. And that is why many times you see yourself in the village. When you see people from the village, there are ways that they behave. When they see things of the township, they begin to say, "This is weird." Do you know why? Because they don't have a knowledge of it. You lack knowledge. And that is why you always go back to the village. There are times that you find yourself in a path, always following that path in your former house, always following that path in your former place, always following that path in your former work. When you see yourself going backward in your work, in your former work, it shows that your work that you are doing now, you will not progress, because there are mistakes you are doing that you were doing before that made you to stay in that place. So you are going to go back to where you came out from. Do you know why? That is because you lack knowledge, and you lack knowledge of what you are doing that always take you backward. This dream is to make you understand and sit down and think about the mistake you make that always take you backward. Many times you are praying for backwardness and praying against backwardness, but you don't know that there are things I do. Let me tell you the truth. Prayer without work is dead, and that is why we must understand what takes us backward, that we might overcome, so that when we pray, it will manifest whatever we pray against. Every prayer point activates spirit upon your life. Your spirituality tells you that you are going backward in the village. You are going to pluck fruit in the village. Everything you have to do, the result you are getting from your village. from your past. All those kind of result and decisions you make is what is affecting your present. Because spiritually and spiritually, you are backward. But physically, you are in a place. But let me tell you something. Do you know why spirituality affects your life? That is why, even while you are forward, you are also backward. May your forwardness not look like backwardness. This is a prayer point you need to pray and understand the path that you always follow that takes you backward in life, backward in your office, backward in terms of job. The salary you receive is not how you want it to be. Do you know why? You are always seeing yourself in your former working place, meaning that there are things that you have not started to do that keep keeping you, that still keeps you in that form of former place, whereby you are not promoted in your office. The place I grew up from, I always see myself there. My former compound. Your compound is a symbol of where you live your life. Whatever you are doing in your life that makes you to keep staying there, you need to come out. You need to check yourself. Ask God for wisdom. This is your prayer point. Father, reveal to me what I am doing that always take me backward. Because every backwardness has a root. Your spirituality will not tell you something without understanding that thing. May you understand what takes you backward so that your forwardness will not look like backwardness. In the name of Jesus Christ.